Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбырты абон эфиры. Президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ хъусдарыны штабы рабадт. Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта къорд арӕзтадон объекты. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуыргӕнджытӕ. Уагъд ӕрцыд инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ хъусдарыны фӕдыл штабы рабадт, уагъта президент Гаглойты Алан. Арӕзтадон объектты куыстыты тыххӕй, сӕйраджыдӕр та зӕронд хиды тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕгӕн хыгъд радтой арӕзтады министр Эльзарты Константин ӕмӕ подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕ. Гаглойты Алан ӕрдомдта, цӕмӕй арӕзтады темптӕ фӕрӕвдздӕр кӕной, сӕйраг хъусдард та аздахой куысты гъӕдмӕ. По мосту вот еженедельно, в понедельник, представлять план работ Константину Хасановичу и в конце недели посмотреть, что сделано. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин инспекцион азылд сарӕзта арӕзтадон объектыл. Премьерӕн куыд радзырдтой, афтӕмӕй Мӕскуыйаг микрорайоны Путин ӕмӕ Медведевы номыл уынгтыл арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты октябры мӕйы кӕронмӕ. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин арӕзтады министр Эльзарты Константин ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Алан инспекцион азылд сарӕзтой инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты цы объект арӕзт цӕуы доныл. Фыццаг бацыдысты 13 коммунары уынгыл цы хид аразынц, уымӕ. Арӕзтадон куыстытӕ дзы сног кодтой ӕрӕджы, уымӕн ӕмӕ рӕстӕгмӕ техникон хъуагдзинад кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ куыстой. Сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ бӕргӕ ӕрластой ӕмӕ зӕронд хид арӕзтад райдыдта, фӕлӕ та ногӕй сӕ техникӕ фехӕлд ӕмӕ та куыст ӕрлӕууыд. Кусджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй цалдӕр бонмӕ бур кӕныны снег сцалцӕг кӕндзысты ӕмӕ ӕрӕвналдзысты кусынмӕ. Джусойты Константин бафӕдзӕхста, цӕмӕй хиды арӕзтады темтӕ фӕрӕвдздӕр кӕной. Уый фӕстӕ бацыдысты Козайы-фырты уынгмӕ объектыл куыст цӕуы хъазуатӕй. Ныридӕгӕн дзы самадтой быцӕугонд сис, хӕдзӕрттӕм уадзынц дон ӕмӕ газ. Фӕлӕ арӕзтадон объекты къӕвдадоны лӕдӕрсӕн канализацийы бынӕттӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сын ис проблемӕтӕ. Донӕн мошела никуыдӕм нӕдӕр усыл, Он поверхта доны баффарист. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ацы проблемон фарст аиуварс кӕной. Приборы бахӕсджысты, банымайджысты, нивелирӕй, фенджысты высотатӕ, мӕзонджыстӕм. Просто мӕнӕ цы мохшите лого кӕнут, уым стыр объем сӕ. Освол нӕ къӕнӕ ско, фӕстӕмӕ ско. Мӕ потом мӕн афтӕ хъуыды кӕн, цы мӕн Кӕнӕ дисты хъуыды кӕнон по-любому. Дарддӕр хицауады уӕнгтӕ ацыдысты Мӕскуыйаг микрорайонмӕ, уым куыстытӕ сты фӕуынхъус. Асфальты фыццаг фӕлтӕр ӕмӕ тротуарон плиткӕ сты ӕвӕрд, сӕвӕрдтой бордюртӕ, бауагътой рухс дӕр. Гӕбӕраты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй объект мӕйы кӕронмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Инспекцион азылды фӕстӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константин радзырдта арӕзтадон куыстыты тыххӕй. По улице Московской я доволен тем, как работы проведены. Они завершаются по заверениям подрядчиков к концу месяца, в октябре месяце. Небольшое отставание есть, конечно, по Кузаево, да. Но там тоже будут приниматься решения, и они в ближайшее время будут эти проблемы решены. Что касается моста, то там, в принципе, работы тоже ведутся. Единственное, техника вышла со строя. В ближайшее время тоже починят ее и продолжатся работы. До конца года планируем там, планируют, по заверениям подрядчика, будут уже балки, дорожное полотно. В целом работы идут, отставаний пока нет. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтадон объектты проблемон фарстытӕ хъуамӕ ӕвӕстиатӕй иварсгонд ӕрцӕуой ӕввахс рӕстӕджы, цӕмӕй ма фӕиппӕрд уой куысты графикӕй. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Райсом 6 октябры. Президент Гаглойты Аланӕн фембӕлд уыдзӕн уӕрӕсейаг бӕрнон куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ. Дзырд цӕудзӕн Хуссар Ирыстонаг-уӕрӕсейаг арӕныл хизыны фарстытыл. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр уынаффӕ цӕудзӕн таможнӕйы пункттыл хизыны уавӕртӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныныл. В пятницу 6 октября в пункте пропуска Нижний Зарамаг состоится встреча президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева с представителями ответственных ведомств Российской Федерации по вопросам пересечения нашими гражданами юго-осетинско-российской государственной границы. Важно сказать, что эта встреча является итогом ранее проведенных переговоров президента в ходе его рабочих поездок в Москву с заместителем председателя Совета Безопасности Российской Федерации Дмитрием Анатольевичем Медведевым и первым заместителем секретаря Совета Безопасности России Рашидом Гумаровичем Нургалиевым. На этих встречах обсуждалась выработка дорожной карты для сокращения времени пересечения нашими гражданами государственной границы. Говоря простыми словами, чтобы нашим гражданам было легко и комфортно пересекать государственную границу. Важно сказать, что от российской стороны на встрече примут участие представители Министерства транспорта Российской Федерации, пограничного управления ФСБ Российской Федерации по Республике Северная Осетия Алания, руководящий состав Североосетинской таможни и представителей компании «Ространсстрой». Югоосетинскую сторону помимо президента республики будет представлять секретарь Совета Безопасности Республики Южная Осетия Анатолий Гаврилович Плиев. Ну и подытоживая, хочу сказать, что встреча является продолжением заседания межведомственной комиссии, которая состоялась в аппарате Совета Безопасности России 26 сентября этого года. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Цӕцӕйнаг Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ цӕцӕйнаг бӕстӕты бӕтты хӕларадон ахастытӕ. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ дӕ сӕрмагонд ахастӕй нӕ бӕстӕты дывӕрсон архайдӕн уыдзӕн рӕсугъд перспективӕтӕ. Президент ын загъта ӕнӕниздзинад, фидыдад, тых ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ цӕцӕйнаг бӕстӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Цитатӕ: Ахуыргӕнӕг у бындуры бындур, уый йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн радты канд йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ йӕ уды иу хай. Раргом сын кӕны се мбӕхст курдиӕттӕ, алкӕй дӕр сӕ бацӕттӕ кӕны стыр царды фӕндагмӕ. Сымахӕй ӕмӕ уӕ куырыхондзинадӕй бирӕбӕрцӕй кӕнгӕ у фидӕны фӕлтӕры профессионалон размӕцыд. Президент сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры цӕсгомджын архайды фӕндиӕгтӕ. Ахуырады министрады хорзӕхджын кодтой хуыздӕр ахуыргӕнджыты. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ, уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Абон республикӕйы астӕуккаг ахуырадон скъолаты ахуыргӕнджыты фӕхуыдта Ахуырады министрады залы. Ӕрбамбырд сты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ методисттӕ. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Искренне рад поздравить вас с Днем педагога, пожелать вам здоровья, удачи, успехов, выразить слова благодарности за ваш нелегкий труд, который заключается в ежедневном воспитывании, обучении нашего подрастающего поколения. Сил, терпения, здоровья еще раз хочу пожелать вам, чтобы с высоко поднятой головой вы шли по жизни, добивались тех результатов, которые вы перед собой ставите, даже выше. Вот. И чтобы все у вас, в первую очередь, в жизни было хорошо. Ахуырады министр ма ахуыргӕнджытӕн фӕхӕццӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы арфӕйы ныхӕстӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ, иумӕйаг ахуырады кадджын кусӕгы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты куысты уӕлдай чи басгуыхт, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Лӕвӕрд цыдысты ӕнтыстджын ӕмӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй грамотатӕ ӕмӕ ма ахуырады министрады кадджын грамотатӕ. Йӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд скъола-интернаты ӕвзонг ахуыргӕнӕг Икъаты Милена дӕр. Хочу поздравить вас, дорогие коллеги, уважаемые учителя, с этим замечательным праздником. Успехов вам, большого, крепкого здоровья и, конечно же, чтобы ваш труд ценили ваши ученики. Спасибо огромное. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн уыдысты республикӕйы районты ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Цоциты Заирӕ йӕ цардӕй фӕндзай азы снывонд кодта ацы кадджын профессийӕн ӕмӕ йын абон нӕ ферох кодтой йӕ фыдӕбон. Ацы профессийӕ сдӕн дӕсмӕ ацы азмӕ сӕххӕст дӕсмӕ дуиссӕдз азы кусын скъолайы уый. Уыцы профессийӕ ӕз мӕ равзӕрстон, мӕ бауарзтон ӕз уыцы профессиямӕ кусын ерыны онг дӕр. Тынг ӕхсызгон у, ӕз сывӕллӕттимӕ кӕй кусын, уый. Уыдон дӕр мӕ ӕмбарынц, ӕз дӕр сӕ ӕмбарын ӕмӕ тынг райгонд дӕн ӕз скъолайы кӕрӕттон кусын, уый. Ахуыргӕнӕджы уӕхсчытыл кӕддӕриддӕр уыд стыр уӕз. Ныр дыууын авд азы уыцы бӕрнон хӕс хӕссы горӕты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джиоты Рита дӕр. Мӕхи сывӕллӕттӕ сты, мӕнӕ цыма райсом куы сыстын, уӕд хъуамӕ мӕхи хӕдзармӕ ссӕуон, мӕхи сывӕллӕтты фенон. Нӕхимӕ ссӕуын, искуыдӕм нӕ ссӕуын, нӕхимӕ ссӕуын. Ахӕм зӕрдӕимӕ сыстын ма ссӕуын байдауын. Стыр бузныг нӕ президентӕн, стыр бузныг нӕ министрӕн. Ахӕм стыр кад нын кӕй скодта абоны бонӕн, алчидӕр нӕ низ уӕд. Абон ма кадджын грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй схорзӕхджын кодтой скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты кусджыты дӕр. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны ахуыргӕнджытӕ хорзӕхтӕ райстой парламентӕй дӕр. Депутаттӕ бузныг загътой ахуыргӕнджытӕн сӕ бӕрнон куысты тыххӕй, зӕгъгӕ, уыдон хъомыл ӕмӕ ахуыр кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры. Республикӕйы ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодтой парламенты депутаттӕ дӕр. Абоны дон фӕуазӕг сты ахуырадон уагдӕттӕм ӕмӕ иу къорд ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодтой кады грамотатӕй. Бузныг сын загътой сӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг куысты тыххӕй. От чистого сердца всех вам благ, здоровья, счастья от председателя, от Комитета по образованию и науке. Хотел вас поздравить. Ну, грамотой парламента республики. Уӕлдай бузныг загъта куысты ветерантӕн сӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕрӕн кӕй снывонд кодтой, уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ адӕттой ӕвзонг кусджытӕм. Наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Кокоеву Веронику Таймуразовну, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Алборов. Бирӕ азты ӕнтыстджын куысты тыххӕй ӕмӕ Ирыстонӕн аккаг фидӕны схъомыл кӕныны хъуыддагмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд къорд ахуыргӕнӕджы. Коцты Зӕринӕ Гаглойты Ацӕмӕз информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр ӕрмӕджытӕ аразӕм республикӕйы ахуыргӕнджыты тыххӕй. Народон репортажы хъайтартӕ сты ӕвзонг педагогтӕ Асаты Тамара ӕмӕ Къодоты Ванда. Мы очень любим свою учительницу Тамару Валерьевну. Фыссӕн фӕйнӕджы раз ӕвзонг ахуыргӕнӕг Асаты Тамара йӕхи дары куыд актрисӕ, афтӕ сывӕллӕттимӕ ныхас кӕны ӕмӕ сын ӕмбарын кӕны, цӕмӕй хицӕн кӕны дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад фыссӕджы фыстӕй. Райдиан кълӕсты ахуырдзауты ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы бацымыдис кӕнын ӕмӕ цӕмӕй ма фӕллайой, уымӕ гӕсгӕ уроктӕ уагъд цӕуынц хъазгӕ. Алы сывӕллон дӕр дзуры йӕ уарзондӕр аргъау, ахуыргӕнӕг та сӕм цымыдисӕй хъусы. И кричит ему из корзины: «Я тебя вижу, не ешь». А медведь говорит: «Какая ты такая зоркая?» Къласы ис ӕртын сывӕллонӕй фылдӕр. Алы ахуырдзауӕн дӕр сӕрмагонд рӕстӕг рахицӕн кӕнын зын у, фӕлӕ дзы ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ма у сывӕллӕтты цымыдистӕ ӕмӕ цӕмӕ рӕхсынц, уыдон базонын. Уымӕ гӕсгӕ Тамарайы хъуыдымӕ гӕсгӕ алы сывӕллон дӕр домы сӕрмагонд хъусдард. Ахуырдзауы хъӕуы хъусын ӕмӕ ӕмбарын, фӕлӕ сӕ иуыл сӕйраджыдӕр хъӕуы уарзын ӕмӕ ма дихтӕ кӕнын, дзуры Тамара. Сывӕллӕттӕн уарзондзинад ын расайдта йӕ ахуыргӕнӕджы дӕсниад дӕр. Я считаю профессию учителя одной из самых благородных профессий, которые только существуют. Вот. И во-вторых, конечно, любовь к детям меня побудила выбрать именно эту профессию, дети именно начальной школы, потому что с младшими детьми работать легче, то есть они еще маленькие, из них можно лепить все что угодно, то есть вкладывать в них. Ацы аз фондз азы хӕс кӕны Асаты Тамара гимназ Альбион-мӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ куы рбацыд, ууыл. Йӕ царды мидис уыны йӕ дӕсныйады. Зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ уый хъуыды дӕр никуы акодта, цӕмӕй йӕ дӕсныйад фӕива. В первую очередь надо любить, они это чувствуют однозначно. Если есть любовь к детям, то работать с ними очень легко. Мы справляемся, стараемся, по крайней мере, справляться, чтобы каждый ребенок, ни один ребенок не оставался без внимания, и каждый ребенок получал его в должном количестве. Къодоты Ванда та ацы профессийы кусы ныр 30 азӕй фылдӕр. Уый хистӕр къласы ахуырдзаутӕн амоны физикӕйы уроктӕ. Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны физико-техникон факультет каст фӕуыны фӕстӕ ӕрӕздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ кусын райдыдта дыккӕгӕм скъолайы. Уый фӕстӕ ӕхсӕзӕм скъолайы ӕмӕ ныр 10 азы та кусы гимназ Альбион-ы. Опыт приходит со временем. Я, когда заканчивала учебу, я совершенно не думала о том, что я буду учителем, совершенно. Да, преподавателем университета я являюсь уже тоже также 32 года, но не думала, что я буду преподавать в школе, конечно. Это очень тяжелый труд, вот потому и желаю всем своим коллегам, да, терпения, выдержки, а самое главное, педагогом нельзя быть, учителем нельзя быть, если ты не любишь детей. Но, наверное, я бы не задержалась в школе столько лет, если бы я не любила детей. Детей нужно любить, уважать, они личности, и каждому из них нужен свой подход. Физикӕ ӕнцон предмет нӕу ӕмӕ йӕ алы ахуырдзау ӕнцонӕй не мбары. Ахӕм уавӕрты Ванда архайы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕрмагонд рӕстӕг рахицӕн кӕныныл. Дети, они все разные и по-разному усваивают материал. Некоторые немножко хуже, некоторые лучше. Вот. Но совершенно одинаково они должны относиться к занятиям, готовить материал пройденный, изучать его дома, конечно. Все, что можно в классе, конечно, мы даем максимальную информацию, а дальше дома они уже должны дорабатывать. Вот. И, конечно, физика – это не только теория, но и практика. Мах нӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдыстӕм фарастӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн физикӕйы лабораторион урок куыд уадзынц, уымӕн. Теоретикон зонындзинӕдтӕ хъуамӕ бафидар кӕной практикӕйӕ. Ванда куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын сӕйраг у, сывӕллӕтты цӕстыты предметмӕ цымыдис ахаст куы уыны, уый. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ног телесезоны алӕвӕрд Изӕр хорз Ирыстоны фыццаг уазӕг уыд президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Айлита. Уый радзырдта йӕ архайды зындзинӕдтыл ӕмӕ сын цы бантыст саразын, уыдӕттыл. Афтӕ ма дзуаппытӕ радта телекӕсджыты фарстатӕн. Телепрограммӕ Дӕ изӕр хорз Ирыстоны комкоммӕ эфиры уазӕг уыд президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл барджын Джиоты Айлита. Уый лӕмбынӕг радзырдта, цы йын бантыст саразын ӕмӕ цы хъуамӕ саразой ӕмӕ цы ног бадзырдтӕ бафыстой, уыдӕттыл. Айлита ма радзырдта йӕ куысты фӕлгӕтты зын хъомылгӕнинаг сывӕллӕттимӕ йӕ фембӕлдты тыххӕй. Фӕстаг ӕрдӕг азы йын йӕ куысты цы ӕнтыстытӕ уыд, уыдоныл. Афтӕ ма активон хайад райста сывӕллӕтты бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Задача уполномоченного – это самая защита, государственная защита прав, интересов ребенка. За эти полгода мы определили, где мы такую приоритетную сторону для того, чтобы мы могли помочь защищать наших детей в том или ином направлении их жизни. Джиоты Айлита куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты бартыл кусгӕ сӕйрагдӕр проблемӕтӕй иу у, сывӕллӕтты бартӕ хӕлд кӕй цӕуынц ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. Зӕгъгӕ, скъолаты администрацитӕ хъуамӕ ӕмбарой психолог ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Ӕмӕ скъоладзаутӕ сывӕллоны карӕй хистӕр кълӕстӕм куы хизынц, уӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъӕуы ацы специалист. Я инспектировала наше школьное учреждение. И я поняла одно, что вот очень хочется, чтобы ниша психолога здесь была поднята на уровень. Мы все группа риска, мы все в зоне поствоенного синдрома, поствоенного конфликта, и мы понимаем, что и взрослые, и дети, мы не застрахованы от того или иного какого-то состояния нашего, ну, мало ли что. И дети, которые сейчас агрессивничают, мы должны понять, от чего это происходит. Может, это последствия именно войны, может, это последствия каких-то внутренних конфликтов или внутриличностного конфликта. И поэтому администрация школ, Министерство образования должно понимать, что психолог, он необходим. Джиоты Айлита ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты хсӕн арӕх вӕййы агрессивон уагахаст кӕмӕн ис, ахӕмтӕ. Уый та хуыйны буллинг. Ома иуӕй-иу сывӕллон иннӕтӕй йӕхи бӕрзонддӕр кӕй кӕны ӕмӕ ӕхсӕнады йӕ нысаниуӕг уӕлдӕр кӕй ӕвӕры. Ацы проблемӕ сывӕллӕттӕ арӕхдӕр рахӕссынц бинонтӕй. Сывӕллӕтты барты фӕдыл барджын хъуамӕ ӕмбӕла сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Джиоты Айлита ма радзырдта, цы бадзырдтӕ сарӕзта уӕрӕсейаг коллегӕ Мария Львова-Беловаимӕ, уыдӕттыл. Бафыстой хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл меморандум ӕмӕ ныридӕгӕн ныббиноныг кодтой царды. И я очень рада нашей дружбе с Марией Алексеевной, потому что впереди у нас еще очень много совместных проектов. И когда она сюда приехала, мы были в третьей школе, посетили там университет, и она пообщалась с детьми из третьей школы, расспрашивала их, и все говорили о том, что вот нет этого центра, где бы могли отдохнуть, где бы могли пообщаться. И Мария Алексеевна пообещала нам помочь в образовании этого подросткового центра. И я надеюсь, что в ближайшее время мы сможем эту нашу, так сказать, мечту осуществить. Я рассказала о том, что у нас здесь нет пенитенциарных учреждений в Южной Осетии. И, к сожалению, у нас есть, естественно, дети, которые правонарушители, есть те дети, которые имеют и уголовные нарушения. У нас есть еще дети из Донбасса. Да. Как они живут? Как они себя чувствуют здесь? Я с ними познакомилась тоже в самом начале нашей работы. Мы подружились, были какие-то вопросы, помогли в каких-то вопросах. Я думаю, что здесь им нравится, хорошо. Они ходят Дети в школу здесь, ходят да? в школу, они активны. Среди них есть триумфаторы, победители по шахматам, по каким-то, я не знаю, другим мероприятиям. Они очень активны, родители прекрасны, и дети себя чувствуют очень адаптированно. Наше отношение к ним тоже толерантно. Ну, бывает, может быть, как и перед со всеми подростками какие-то неурядицы, но это все в пределах нормы. Ахӕм ӕмӕ тематыл уынаффӕ цыд комкоммӕ эфиры алӕвӕрд у ӕрвылкъуырион ӕмӕ иннӕ къуыри та телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ фарстытӕ ӕндӕр хайадисӕгмӕ раттынӕн. Гӕззаты Елена Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕвзонг шахматисттӕ та хайад райстой онлайн-турниры. Ныр та сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой дунеон ерыстӕ «Единый мир-ы», зӕгъгӕ. Хуссар Ирыстоны ӕрыгӕтты ӕмбырдгонд онлайн-форматы хайад райста ӕртыккӕгӕм ӕппӕтдунеон сывӕллӕтты шахмӕтты турнир ахӕм номимӕ «Иу дуне», зӕгъгӕ. Уый бирӕ ӕрыгон шахматисттӕн фадат радта сӕ дӕсныйад равдисынӕн ӕмӕ дунейы хуыздӕр хъазджытимӕ ахъазынӕн. Хъазт цыдис Россотрудничествойы быдырты. Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны турнирмӕ фӕхуыдтой фыццаг хатт. Юношеская сборная Южной Осетии играет в большом международном шахматном турнире. Он называется «Единый мир». Там участвуют множество команд с регионов Российской Федерации. Организаторами тоже выступают общественные организации Российской Федерации. Также наши соотечественники из многих стран мира. Мы сейчас посмотрели, 47 разных стран мира принимают участие. И команда Южной Осетии тоже получила приглашение. Хуссар Ирыстоны ӕрыгон шахматисттӕн уый у стыр ӕнтыст. Уыимӕ иумӕ ма сын ис хъазджытимӕ ахуыр кӕныны гӕнӕнтӕ дӕр. Алы парти дӕр уыд ӕцӕг сӕрсӕттӕн. Хъуыд дзы канд бӕрзонд интеллект нӕ, фӕлӕ ма тагъдыл хъуыды кӕныны ӕмӕ раст фӕндтӕ хӕссын. Мы традиционно, вот онлайн-игры мы все играем традиционно в Русском доме. И мы хотим поблагодарить Сергея Михайловича за оказанную нам помощь, за то, что он разрешает, дает такую возможность, чтобы наши юные шахматисты принимали участие в таких представительных турнирах. Это очень важно в целом, как и со спортивной точки зрения, так и с политической точки зрения, потому что мероприятие носит как спортивный, так и объединяющий характер наших сограждан по всему миру. Турнир иу дунейы зындгонд у стыр конкурентхъомдзинадӕй. Уый йӕхимӕ здахы дунейы алы бӕстӕты хъазджыты ӕмӕ дзы Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд дӕр хайад кӕй райста, уый йын фенын кодта шахмӕтты нысаниуӕг ӕхсӕнады. Хуссар Ирыстоны ӕрыгон шахматистты ӕмбырдгонд ӕвдӕм бынат райста 47 командӕ ӕмӕ 122 хайадисӕджы ӕхсӕн. Ӕмӕ уый та егъау ӕнтыст у нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр шахматисттӕн. Чысиаты Алинӕ, Гӕззаты Ленӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.